Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Pamenezo makamaka kuona kuti Sylvester Namiwa akupitirira kukondedwa ndi anthu ochuluka munomu Malawi kamba ka ziwiri zitatu zimene akupitirizabe kuyankhula kumenyera ufulu wa Malawi. Tikuonanso kuti bungwe limene la HRDC zawo zikupita makamaka zikunka zikupita pasi ndi tutaonanso pamene pali ripoti lina limene tikuona kuti HRDC bungwe limene likomanso chipani cha DPP komanso mzika za dziko linoli la Malawi tikuona kuti zikufinyana mataye, tikuona kufinyana mkhwiko kuti cheni chagona pati. So tonse tikudziwa kuti DPP adayankhulako zinthu ziwiri zitatu zokhuza naso ndi bungwe limeneli la HRDC, ndipo taonanso HRDC yayankha mobweza mawu, ndipo taonanso mzika zikuyankhirapo makamaka mbali zonse kupita ku chipani chimene cha DPP komanso kupita ku bungwe limeneli la HRDC. So far tonse tikudziwa kuti bungwe limeneli la HRDC limadziwika makamaka ndi kusogoza makamaka zionesero amanena ino akeyo kuti zomenyera ufulu Malawi pa ma issues osiyanasiyana. So tikuona kuti chipani chimene cha DPP akuti chidayankhulapo zinthu ziwiri zitatu zokhuzana ndi kulesaso zionesero ku bungwe limeneli la HRDC. Ndetaona HRDC atumizanso chikalata chawo chimene chili pamene pachi ndithu cha mchingerezi ndithu kuwayankha makamaka kutingoti kuyankha mtundu wa Malawi kuphatikizapo so chipani china chimene chikudziwika kuti DPP kuti chidayankhulapo zina zake. Ndiwerenga malipoti onse awiri amene alembedwa apa mchingerezi komanso mchichewa kupangira mzathu okonda chizungu kuti asangalale komanso mzathu okonda chichewa nawonso nkhani isawaphonye ndi isachedwe. Tiyeni ndiwerenge report imeneli muchichewa komanso chizungu chomveka bwino. Akuti the Human Rights Defenders Coalition HRDC says no to political party can silence citizens' constitutional rights to demonstrate. This is a direct response to remarks made by Mike Chilenje and other Democratic Progressive Party DPP officials in Lower Shile allegedly suggest that they will not allow HRDC to organize demonstration in the country. In a statement, the coalition's chairperson Michael Kayasa said HRDC is not planning any demonstrations now. They have only recently assumed office and we are giving them space to begin governing and to demonstrate their commitment to transparency, accountability and respect for the rule of law. According to Kayasa, when party officials stand on a podium and declare that they will block HRDC from mobilizing citizens, they are not just misinforming they are not just misinforming the nation, they are also openly challenging the foundation of democratic order. So ripoti la mchizungu likumveka choncho, la chichewa likumveka motera kuti Human Rights Defenders Coalition HRDC yalengeza kuti palibe chipani cha ndale chomwe chingalese anthu ufulu wawo wa constitution ochita zionesero. Izi ndi mayankho andendende pa mawu omwe ananenedwa ndi Mike Chilenje ndi ena a chipani cha Democratic Progressive Party DPP mdera la Lower Shile omwe akuti sakuzalola HRDC kukonza zionesero mdziko muno. Mkaundula wake wapampando wa gululi Michael Kayasa wanena kuti HRDC sikukonzekera kuchita zionesero panopa. Iwo angolowa mu mchito posachedwa pa ndipo tikuwapasa mpata kuti ayambe kuyendesa boma ndipo kuonesa kuzipereka kwawo pa mchito komanso kulemekeza malamulo a dziko. Malinga ndi Akayasa pamene atsogoleri a chipani anayima pa msanja kulengeza kuti azalepheresa HRDC kulimbikisa mzika, sakungonyenga dziko lokha koma akususanso maziko a democracy. So nkhani ndimene tikuona kuti
chakulowa shile uko tikuona kuti amene akudziwika ndi zina lokuti makamaka tionenso apa amene akudziwika kuti ndi achipande cha DPP komanso amene ali Mike Chilenje adasindika kunena kuti akulowa shile uko kuti sakulolanso makamaka kutsogoloku bungwe limene la HRDC kuyambisa zionesero panopa pa Malawi. So HRDC yabweranso ndikuyankha momveka bwino kuti ifetu pakadali pano sitikuyambisa zionesero koma kutsogoloku mwina ngati mwina utsogoleri wa DPP ungapange mesapo ungaononge zinthu ziwiri zitatu ndipo yasindika ya HRDC kuti palibe chipani chimene chingatilese ife mukutengeranso democracy zimene imafuna palibe chipani chimene chingatilese ndipo kutsogoloku zionesero zizachitidwa as long as chipani chimene cha DPP chingasokoneze ziwiri zitatu koma for now HRDC kupanga zionesero ingoyang'ana chipani chimene cha DPP utsogoleri umene wa DPP ungokwaniritsa zimene udalonjeza komanso kupanga foro zimene zimenera kuchitika pa utsogoleri wa makamaka wa boma. So ndimene tuzikukhalira tikuona kuti HRDC komanso DPP ikuyankhana mawu ndenda tinakale kuti mzika zalowererapo mzika zimalowerera motani poyika comment ndipo timanenanso kuti inunso pamudzi pano mutha kumayikako ndemanga zanu tizimva maganizo anu kuti ndi otani pa malipoto onse amene timabweresa yavuta apa ndi ya HRDC komanso chipani chimenechi cha DPP kubwezerana mawu ife sipungatilese zionesero democracy makana inu tumukenera tumusazachiteso zionesero. So akuti ndi ufulu wa constitution akuti mzika komanso mabunge ngati amene wawa kuchita zionesero. So palibe chipani chimene chingalese zionesero mdziko lino. Tateni ningora mu comment awiri atatu kuchokera kwa Amalawi timve kuti akutipo chani pa makamaka nkhani imeneyi yokhuza naso ndi zionesero pano pa Malawi kusogozedwa ndi HRDC DPP kuzati ayi Amalawi akuyankhula zambiri. So maisona kuti awatu akufuna fund ati bize yonse chabwino kuti HRDC kufuna fund brighter wangu comment kuti the constitution is supreme chabwino chawo sakuti it's indeed constitution right to demonstrate in the street but the way this body handled things in the previous government and what they say now gives a lot of people to question their motives and then and now chabwino kuti zionesero zotunzololedwa komano ndi mmene ulamuliro wapita uja zimachitikira sizimayenda ngati momwe zimayendera. So ndi mwina ndi mpake pakwaopsa a DPP kuti apatu zioneserozi ayi uyu ndi Alan chiyembekezo kuti demonstration is indeed individual right zioneserozo inde nzololedwa compromising with it ndi kuphwanya malamulo but when the right is abused anthu azilandira zilango mademo achina ntambo aja was violent one not peaceful. There is no right to violent demonstration in our constitution. Ndiye apapa akayiyasa kunena zona koma mademo awo akazayambapo nkumapanga mademo aziwawa then azakweza mkwiyo wa Amalawi. So akuti zionesero nzololedwa komano mene zidachitikira zachina ntambo akuti sizidali zabwino komano awawa akayiyasawa amene ali mtsogoleri wa bungwe limene la HRDC ngati kutsogolo kwazi chite zionesero koma za bata ndi mtendere ndekuti ndi zabwinobwino koma akazangochita ziwawa zodabwisa ndekuti azakweza mkwiyo wa Malawi. Comment ya Alan chiyembekezo ningora comment yomaliza makamaka imene ikale from Michigan kuti aisere kupanga mademo aone timponde aone palibe atapange mademo zaka 5 zimenezi amene akupasani ndalamayo mukazibweza zimenezo. Comment from Michigan nkhani yavuta apa yabweresa ma comment ochepawa alipo ochuluka tango sanka kuwerenga ochepa ndi nkhani ya HRDC komanso mpungwepungwe ndi DPP komanso mzika nkhani yaketu ya zionesero. Ndikhulupirira kuti mwamva kuyambira kumayambiriro ndipo tipanene kuti mukafika mwapeto osamayiwala kungwikapo ndemanga zanu kuti tizimva kuti inunso mukupanga folo motani ndipo maganizo anu akubwera motani. Kusanzika ndimakhanda sanzika kale kuma ndimanena kuti mukafika mwapeto osamayiwala kupanga like, share komanso subscribe. Until next time nikuti kumanenso nthawi ina. One by one, osafoka osatamanga, Janos, the amene amayanga, yeah. One by one, kudeka send that is greater, kuweka send.
tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.